Nung ai ai pha ba, hing kha ba i chil ku. Awa nang i that ho ba ku. Awa nang i that ho ba ku. Ka ri oi ra su a pha ba ngak ta ni. Ka ri oi ra su a pha ba ngak ta ni. Khrista na ei hak pu tampi khi. Ei hak pu tampi khi. Thagau chei i tho ai. Thagau chei. Reference Labu 19na, ei sel guna. A âng sung bitna ei sel gu. Khawvel kipumna buaina tuak talo in, vanchung nuam ah hin in nuam tak in chawl tang la. Pukdangpa chu ei vêngtu ahi. Ei sel guna, ei sel guna. Zia mun ah chun lungngaina liakna a um Conference Labu 42na. Lalpa'n a hepite gam a guat hiat. Khawvel Kanaan gam sâng ah le nuam zaw chu. Sâng ah le nuam zaw chu. A aw nem in a mite nisin in ei chial. Nem in a mite nisin in ei chial. A gam nuam tak ah chun chêng dingin. A gam nuam tak ah chun chêng dingin. Nisin in ei chial zing. Nisin in Hukdampa hepina a hia. Hepina mak tak chu a um hi. Hepina mak tak chu a um hi. Van a kipat in a hung suk. Van a kipat in a hung suk. Ei hepi le ei lungsiat a hem a hem. Ei hepi le ei lungsiat a hem. Ahi e, kei â, kei â. Ahi e, kei â. Hepi ma ma zing a um hi. Cross chung ah thi in ei hukdamna. A thok le a thi pawt sia chu. A pa le thing a thi ka hi. Koi mun a hem aw zia mun chu. Ei thok piak le a thi gen a hem a hem. Ei thok piak le a thi gen a hem. Ahi e, kei â, kei â. Ahi e, kei â. Khawvel a hepi ma ma ziak a um hi. Cross chung ah thi in ei hukdam tai. Zia van chanchin hi ka he tai. Jesu mite'n mu ngei dia hi. Himaleh le van a kin mun. Kei â siamsa leh bawlsa a hem. Kei â siamsa leh bawlsa a hem. Ahi e, kei â, kei â. Ahi e, kei â. Khawvel a hepi ma ma ziak a um hi. Cross chung ah thi in ei hukdam tai. Lalpa ka dotte ei hil tiam. La kiang lo koi a hem ka chia ding. Thagau Thiangtho in ei hil in. Kei â van leh hukdampa um chu chu. Kei â van leh hukdampa um chu. Ahi e, kei â, kei â. Ahi e, kei â. Khawvel a hepi ma ma ziak a um hi. Cross chung ah thi in ei hukdam tai. A masapen in Pathian chibai bûk hitiu. Lalpa'n a mite kiang in, Nang ua dingin bu, uain leh sathaute hun piang ka tin, ziate ah chun kihi tai ta'n lau. Namdangte nuizat bûk in hun umsak ta pua'ng ka. Pauchapna nei zawm ngal hitiu. Aw Hallelujah, ei hepitu ka Lal leh Hukdampa hing zing ka Pathian uh, la hepina mak tak maite chang in ka programteu a bul a pat ah, nangma'n tuni hun, tuni tâk hun tiang ah kamau lei puipiak ziakin a masa'n kipâk in kipâk thu ka hung gen ahi. Damna leh bitnate lei piau a, tuni tâk hun ah hinle mi tampite haw hung taikhawm thei ah kamau lei pui a, ka kipâk in kipâk thu ka hung gen kit ahi. Ka programteu a bul a pat tawp tiang la thagau in ei chenchil dingin ka Lalpa doi tak Jesu min in ka hung don zaw ahi. Amen. Tu'hin i secretary ah hun pe ngal tiu. Kikhop program, i conference program uh a masapen in tâklang masa hitiu. Tuni a khan vaihawmna in conference program etnawnna kinei a, program a khan, program sheet a khan kikhop kha zingkal lam dâk 10 ti ahi, nitâk lam kha dâk 6 ti himaleh, zia hi hun lemchâng lo deu hi ahi in, zingkal lam kha dâk 10 leh kim hi ta'n tin, nitâk lam kha dâk 6 leh kim hi ta ding ahi. Kikhop hun a kigen himhim hi first bell ahi pua, second bell tina i ti kha tawh le i puankhawm ngal uh hi hen la. Program kisâng bangzat hem a um a, zia gual hi hi ding ahi. Tuzan hun ah puitu, biakna kikhop ah puitu ei panpiak Pu Thuthum, committee member CKKP ahi. Pantu Nungâk Tinghoisâng, B. Phainum bial ah kipat in um intin, la pawlte hi zia gual hi hi ding ahiu. D. Khawzim bial, Chingmei, S. Kotlian bial, Imphal bial leh Manipur Area Choirte hi ding ahiu. Thugentu ahileh main speaker uh Reverend Joseph Lalnunmawia hi ding ahi. Tuzan i kikhopna hun u hin kipak um tak mai in delegateste a hung thei u, ZPYF lam ah kipat leh Manipuri Presbyterian Church a kipat in palaite a hung thei u, amau kipat in le greetings ngaithâkna nei ding i hiu a, puitu in lemchâng a sak bangin hung ko dingin koi hitin uh. Kikhop pel phat ahileh fellowship um intin, tak ah chun puitu ding Tulupa Lamboi, committee member ahi. Cultural parade um thei pua'n tin, shadow skit nei hitin uh, quartet le um theilo bawk ding ahi. Short speech ahile Reverend S. Kumar, in charge, B. Phainum bial ah kipat ah ngaithâkna um ding ahi. Zing ni 15 May kum 2022, Pathian biakna kikhop zingkal lam dâk 10 leh kim ah um intin, hi tak ah ma puitu dingin Tangval Thanglalmuan, committee member CKKP hi ding ahi. Pantu Nungâk Ngaiparvul, Phaipheng bial ah kipat hi'ntin, la pawl hi zia gualte hi ding ahi. Suknu bial, Mata bial, Phailianbung bial, Phaipheng bial, Leilawn bial leh Manipur Area Choir ah kipat in la pawl ngaithâkna nei ding i hiu. Thugentu Reverend Joseph Lalnunmawia i main speaker uh hi kit ding ahi. Sûn ah hin fellowship matkhawmna um intin, tak ah chun puitu dingin Tangval S. T. Satboi, committee member CKKP hi ding ahi. Kumpuan thillawkna, kumpuan thupi thillawkna um intin, kumpuan bu ziktu Reverend Siamlalron ah kipat in nei ding i hiu. Recitation New Lamka bial ah kipat in um intin, female voice S. Kotlian bial ah kipat in um intin, a cappella Kângvai bial ah kipat in um intin, skit S. Munnum bial hi'ntin, zia ban chuleh program ah hung kipansak be Manipuri Presbyterian Church a kipat in la pawl ngaithâkna le fellowship hun ah hin nei bawk ding i hiu. Zan lam kikhopna dâk 6 leh kim Pathian biakna kikhop, panpuitu Pu Thangginlun, Assistant Leader CKKP hi'ntin, pantu Nungâk Grace Lamthinhoi, Jiribam bial ah kipat in hi'ntin, la pawl hi zia gualte hi ding ahi. Saronphai bial, D. Phailian bial, B. Phainum bial, New Lamka bial, Lamka bial leh Manipur Area Choirte a kipat in la pawl ngaithâkna nei ding i hiu. Thugentu ahileh leader pawtdok hi'ntin Reverend C. Lalrinlian ahi ding ahi. Hi tak hun ah hin puitu thakte latna um bawk intin, Administrative Secretary in zia hun chu ei mat piak ding ahi. Zan lam ah hin fellowship in zui intin, fellowship puitu dingin Tangval Kapsonlal, committee member CKKP hi ding ahi. Speech CKKP leader thak a kipat in ngaithâkna um intin, musical drama kiti pen kha drama in a kisângdok a, Suknu bial ah kipat in nei ding i hiu. Group song a kiti zia hile, a Chingmeite gen dan tak in chu zagoi isei ahi, choreography ti hitin i hetthiam theina dingin Chingmeite kipat in le um bawk ding ahi. Trio Dumlian bial hi'ntin, cultural parade Mata bial. Hi cheng chu i khawmpi program uh, i conference program uh ahi. Tuni a khan Lamka kochuam in palaite'n vaihawmna kinei a, tak ah vaihawmna ah kipat ah het ding, bawzui ding poimaw khenkhatte mipi het thei dingte vak tâk lang hitiu. Kum kit kum 2023 vaihawm kikhop hi Phailianbung Pastor Bial zin tunna um ding ahi. Vaihawm kikhop a sagi veina hi ding ahi ta. A hun ding ahileh March tarik 10 ah kipat 12, kum 2023 sung hi ding ahi. Tak a ding ah chun thupi ding a kitêldok a, La hinnau humbitna dingin taidok un, Thilsiam Thu bung 19 châng 17 hi ding ahi. Kum 2026 General Conference in tuntu ding gutna a kinei ngal a, kum 2026 ah General Conference a 14 veina zin tuntu dingin New Lamka Pastor Bial hi ding ahiu. Kum 2022 a kipat a 23 tiang ah budget dingin 431,500 pom ahi. Kitêlna a um a, kitêlna ah têl tin a umte puang hitin, kum 2022 a kipat a 24 tiang ah KKP Central Committee ah OB leh committee member dingte chu zia gualte hiu a, leader ahileh Reverend Lalpiklian ahi, secretary hileh Upa Genminlun ahi, amaute ni hi Area Committee in ei guat piakteu ahi. Zia khel lam ah chun OB ding leh committee member dingte hi zia gualte hi ahiu. Pu T Zun, Pu Mangzalun, Tangval Greenson Satminliansâng, Tangval Nenglalsâng, Tangval Lamzawilian, Tangval Thangneikhop, Tangval Lunmalsawm, Tangval Sutminthang, Tangval Kennedy Paumunkhup, Tangval Vangpu, Tangval G K Lalneu, Tangval Thangmohan, Tangval Ginlalsiam, Tangval K William, Nungâk Niamlalthum, Nungâk Tingsiamkim, Nungâk Florence C Mawite leh Nungâk Hoizokimte hi ding ahiu. Zia hi tak ah têldok ah umte hi tawh ex officiote kihetu in portfolio kihopna um ding ahi ti kha ngaiven dingin i kihetsak uh ahi. Zia ban ah chun zing hun ah hin nitâk lam kikhop pel in puitu thakte tawh luite ti hitin kikhutsânna um ding ahi, zia kha le i ngaiven bawk ding uh hi'n a. Thupuan nei zom hitin, kumpuanbu leh kikaihuina danbu counter ah khun chawk thei dingin a um a. Kumpuanbu kha i doi zat uh, i order zat uh kha bialte'n ngaiven hitin, counter lam ah khun chawk thei dingin a um sa. Ahi ta, i order dungzui tak in chaw hitin, zia kha tuni tâk ma ma hi i ngaiven ah i sukfel lo ahileh zing leh counter kikhâk ding ahi ta, bangma zok dok hi talo ding ahi ziak a khan tuni tâk ah hin sufel dingin i kidon ahi. Zia khel lam ah chun le kumpuanbu ka ti le hethiam unla, kikaihuina danbu sut thak ahi. Zia hi KKP member tinte'n le kikaihuina danbu hi nei thilpha ahi ziakin ngaiven hitin, counter lam ah khun zok thei in a um a, copy khat ah 30 man ahi, ngaiven chiat leu hing pha'n a. Zani hun ah ka thupuanna khan thupuan khial ka nei a leh hetthiamnau ka hung don a, a dik tak hi zia gual hi hi zaw ahi. Kumpuan video kidemna ah first late chau kha YouTube channel ah upload ding kiti pen kha ka gen khial ahi. First a kipat a third tiang kha upload hi ding ahiu. Flag i tâk chiat tâk uh ka gingcha, a tâk thei nai lo um tâk inle i ngaiven uh thilpha hi ding ahi. Conference T-shirt, keychain leh conference labu bangza them a um a, a tam pua, ziate hi a doite'n a kin thei lam ah i ngaiven uh thilpha hi ding ahi. Ahinla kikhop lai taisan zen a ngaiven dang chu i khel lo mai thei ahi. Conference mang ding ah hung kalsuante haw zosia kiang ah dotna, request chu zia hi ahi. Conference mang ding ah hung kalsuante hi hall lam zuan hitin, a kiam a vêl ah vâkthâng ah usherte kithuapi a hem, ahiloleh trafficte kithuapi a hem ti ah kipoimawsak khel ngailo ahi ziak a hin, ziak ah chun hall lam hi zuan thei chiat dingin i kidon ahi. Delegateste a la kiko dungzui in chialnateu ei pompiak ua, tuni hun ah hin ZPYF lam ah kipat in pathum a hung thei u, amaute hi a min hung sua ing ka tin. Reverend P Ginzalal, Leader ZPYF ahi, zia ban ah chun Ginmalsawm, Secretary ZPYF ahi, zia ban ah chun Naomi Golianching, Youth Coordinator ZPYF ahi. Amau hi mipi'n i welcome theina dingin a umna mun uh kipat in ei dinpiak leu kipâk um in a. Kipâk a um ei, amau kipat in dan leh greetings ngaitha ding i hiu. Zia khel lam ah chun le Manipuri Presbyterian Churchte a kipat in ei up thei u, amau in le khawmpi ei up thei u, amau hi zia ti gualte hi hung kalsuan theite ahiu. Reverend Laldongliana, Pastor in Charge, Manipur Presbyterian Church ahi. Zia ban ah chun Elder Amit Rungsung, ka pronounce khial diam ka he pua, a dik lo leh. Elder Amit Rungsung, Chairman, Manipuri Presbyterian Church ahi. Mister Churchill, Secretary, Senior MPC, Manipuri Presbyterian Church ahi. Zia ban ah chun Elder Y John, Treasurer ahi. Amau chang in kalsuan thei u. Ka thugen hi hethiam ding un ka gingcha, i welcome theina ding un amau le chutna mun uh kipat in ei dindok piak leu kipak um in a e. Amaute hi ahiu a, amau a kipat in le greetings ngaitha bawk ding i hiu, kipak um e. Vaihawmna lam kha chu ei up ta nau ahinla, i mipi kikhopna hin hung up kha nailo hi un ahi. Ziak a chun CKNP lam ah kipat ah palaite a um khâk tâk un, a umna mun uh kipat in ei din piak leu chu kipak um in a. Awle, i tak lam ah khun a um u, Chairman le Assistant Secretaryte hiu a, kipak um e, la chut piak ta unla. I tiang chu i puan thei u hi e. Awle, het ding a poimawte leh i programteu i secretary a kuan ah i ngaithâk gual un, pantu ding ahileh B Phainuam Bial a pat nungâk Tinghoisâng, ama a hun i pe ngal tau ahi. A masa tak in, tuni tâk hun pha leh phat pha ei pia buainate lak ah i chuam koi a, i khawm thei ding ah ei puitu Pa Pathian chu lopina i vak pia ahi. Pauchapna panpitu dingin Pathian thu mun ni sim ding i hi. A masa in Sam number 119, Sam number 119, châng 9, Pathian thu sim hitiu. Khangdawng in la thu dungzui ah a umdan a ven phat lo ngal leh bangtin a umdan hi thiangtho thei ding a hem? Chanchinpha Mathai zik bung 6, châng 10. Chanchinpha Mathai zik bung 6, châng 10. Pathian thu sim zom hitiu. La gam hung tung hen, la doi gual van a min ahi gual un, lei a min le hiu hen. Pathian thu hing mun ni i sim thâk uh chu tuni tâk kikhawmtute â ding hin Lalpa'n hethiam thei dingin a thak tak in i malsawmpiak ta hen. Pauchap hitiu. Lei leh van siam ah a sung ah thil um zosia siamtu, la chate, nangma mêl doi um tak leh nangma kipâkna ngawi ngawi lei siamte, tuni Lalpa Khristian Khanglai Pawl General Conference ah a hun ni tiang ah buainate umlo kikhawm khawm thei ding ah damna lei piak ziakin la kiang in kipâk thu ka hung tun uh ahi. Tu'hin ka programte hi ka kipan tau a, la chanchinpha ngaitha ding ka hi ziak un la chate hi la thagau in ka lungthimte ei sukthiangtho piak ah ei hung pawl dingin la phatna ka hung don kit ahi. Tuni tâk hun ah hin nangma chawihoina la sa ding la pawl hung dem dingte ngei le nangma'n umpi ah awte mangcha ah, la chanchin thupha hung gen dingtu ngei hile mihing ahi ziakin ama a pat hi zaw lo in la thagau in hung pawlpi ah, a kam ate thuhingte hung koi ah kikhawmtute zosia hin Lalpa thagau malsawmna dong ah chang ah kilepi chiat thei dingin ka programteu a bul lei patpi tâkte hi a tawp tiang ah ei umpi dingin tin, la khut ah kikolsak pum in ka hukdampau Jesu Khrista min in la panpina ka hung don ui. Amen. La pawl hung la dingin D Khawzim Bial hi'ntin, a panina khan Chingmei hi'ntin, a pathumna S Kotlian Bial hi'ntin, amau cheng pathum hi kei hung ding sese talo in, a ban ban ah hung kilâk dingin a hun ka pe ta ahi. Khawvel ah hin muanna a um puai, beidonna le lungkhamna bep ahi. Lei hi lungzin le buaina bep ahi. La gam hung tung ta hen Lalpa. Lalpa, la gam tun ka ngâk lai, ei pui kai in le zia mun ah chun, kei le ka nuam Lalpa la siam mun nuam, la gam hung tung hen Lalpa, hung tung hen. Aw Lalpa ei hung panpi zing in, zia mun chu tung thei ngei dingin Lalpa, nang in ei panpi in hatna ei pia'n, la gam hung tung ta hen Lalpa. Lalpa, la gam hung tun ka ngâk lai, ei pui kai in le zia mun ah chun, kei le ka nuam Lalpa, la siam mun nuam, la gam hung tung hen Lalpa, hung tung hen. Zia lei gimna mun hi ka chim tai, khawvel sualna la a sâng deu deu in, sual thêpna zo ngei dingin ei panpi'n, la gam hung tung ta hen Lalpa. Lalpa, la gam hung tun ka ngâk lai, ei pui kai in kei le zia mun ah chun, kei le ka nuam Lalpa, la siam mun nuam, la gam hung tung hen Lalpa, hung tung hen. Nei le belam a ta zosia ta pua'n a. Greetings ei gen piak dingin Manipuri Presbytery Church leh Zo Presbyterian Youth Fellowshipte ahiu a. Tu'hin greetings genna hun chu a masa'n Manipuri Presbyterian Churchte hun ka pe masa hi. Presbyterian Church, Manipur Area Christian Khanglai Pawl ꯒꯤ 12 General Conferenceꯇ delegate ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ Manipuri Presbyterian Churchꯀꯤ ꯃꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯁꯂꯥꯝ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯁꯂꯥꯝ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯁꯤ MPCꯒꯤ chairman ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ areaꯒꯤ Christian ꯈꯪꯂꯥꯏ ꯄꯣꯜꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ MPCꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ invitation ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ youthꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝ Synodꯀꯤ pastorꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ areaꯒꯤ pastorꯁꯤꯡ, church elderꯁꯤꯡ, ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ Manipuri Presbyterian Churchꯅ ꯁꯂꯥꯝ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ Manipuri Presbyterian Churchꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯛꯄꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯍꯧꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ 2011ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ Manipuri Presbyterian Churchꯁꯤ ꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜ area, Imphal East West, Churachandpur, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ churchꯀꯤ memberꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯥꯎꯀꯤꯞ ꯌꯥꯎꯋꯦ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯌꯥꯎꯋꯦ, ꯋꯥꯏꯐꯩ, ꯃꯤꯖꯣ, ꯔꯣꯡꯃꯩ, ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ mixedꯇꯤ ꯑꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ common ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ member 1200ꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ church 15 ꯂꯩ, fellowship ꯑꯅꯤ ꯂꯩ, women fellowship ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ central youthꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ form ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ conferenceꯅ this year form ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ pass ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯒ ꯀꯧꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯔꯛꯇ ꯐꯖꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝ Synodꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ pastor ꯑꯃ ꯑꯃꯁꯨꯡ worker short term ꯅꯤꯄꯥꯟ ꯃꯣꯏꯅ sponsor ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Manipuri Presbyterian Churchꯅ cross ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯃꯁꯨꯡ short term evangelist ꯑꯃ ꯌꯣꯛꯅꯅꯕ, ꯀꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯣꯛꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ Manipuri Presbyterian Churchꯅ mission quarter ꯑꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯣꯗ ꯑꯃ, ꯉꯥꯏꯔꯥꯡꯕꯝꯗ ꯑꯃ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯡ ꯈꯨꯅꯧꯗ church ꯑꯃ ꯁꯥꯕ ꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ members ꯃꯌꯥꯝꯅ mission funding ꯌꯥꯎꯗꯕꯤꯗ members ꯃꯌꯥꯝꯅ faith promise ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ MPC ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ pastor ꯂꯩꯇꯦ, evangelist ꯌꯥꯎꯗꯦ, missionary ꯂꯩꯇꯦ, elders ꯂꯩꯇꯦ, members ꯈꯛꯇ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯆꯍꯤ 36, 37 yearsꯀꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ Manipuri Presbyterian Church ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ form ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ church ꯃꯉꯥ ꯈꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ church 15, 16 ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ fellowship ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯄꯨꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯕꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ faith promise ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯩꯁꯅꯥꯝ, ꯊꯥꯡꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯩꯁꯅꯥꯝꯗ the oldest church ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ oldest churchꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯄꯨꯔꯥ collapse ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝ faith promise ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ activities ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯧꯒꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ leaders ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ leaders ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ office ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ just ꯑꯩꯈꯣꯏ committee ꯑꯃ form ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ office bearerꯁꯤꯡꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯂꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝ Synod ꯑꯃꯁꯨꯡ TP, Tuithaphai Presbyteryꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯒ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ 6-7 yearsꯀꯨꯝꯕꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯤ, ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯪꯂꯥꯏꯄꯣꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯁꯤ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯖꯕꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ areaꯁꯤ provisional synod ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯄꯨꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯂꯒ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ Presbyterian Churchꯄꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯝ family ꯑꯃ, ꯑꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯟꯗꯨ family ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ Christian ꯑꯃ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ run ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ problem ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥꯒꯤ support ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯎꯕꯤꯗꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯝꯗꯥꯏ, ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯦꯟꯕꯣꯏ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡꯃꯩꯗ posting ꯇꯥꯕꯗꯨ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ areaꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ evangelist missionary ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯕꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ, ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯦꯟꯕꯣꯏ, ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯥꯏꯂꯦꯟꯊꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ late ꯄꯨ ꯇꯣꯡꯈꯥꯏ, ꯀ꯭ꯋꯥꯀꯩꯊꯦꯜ Mission Compoundꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯎꯕ ꯀꯥꯟꯗ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯨꯇꯧ ꯇꯧꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯂꯦꯞꯄ ꯐꯪꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕ, ꯆꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ Presbyterian Churchꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ areaꯗꯒꯤ evangelist ꯂꯤꯌꯥꯟꯊꯦꯟꯃꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯣꯡꯊꯤꯟꯃꯥꯡ, ꯑꯃꯅ ꯀꯥꯡꯋꯥꯏ, ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛ sideꯇꯒꯤꯅꯤ, ꯋꯥꯏꯐꯩ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯨꯛ, ꯃꯣꯏꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯪꯂꯥꯏꯄꯣꯜꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ missionary ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯕꯁꯦ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ programꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ka kipak hi ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ Thank you. Bawn pi un hi, Pasian min in chibai, khawmpi chibai. Introduction part ka bawl nawn sik ding a, a chian secretary in a bawl zo ta a, lungdam huai i sa a. CKKP in chialna lai chu ni greetings pe ding in nang chial ua hi. Lekha ka na mu ua, ka na en ua, ZPYF, Zo Presbyterian Fellowship in, ka lung a dam ma ma a, lungdam kawm in hi bang kigen di de aw ka chi un, ka kingaitua ua. Greetings pia ding a hi, kithanuam ma ma, hung kipai ut ma ma hi in, langkhat lang ah khawmpi conference kipat ni ta pat a hing tel thei ding hi napi in, lamkaite hi ZPYF lamkaite hi East West North South a kikhen ma, singtang lam nge tam ka hi ziau ahi, tuni chok hung del thei ka hi ziau hi, na ngaidamna masapen ka ngen masat hi van in, i mai ahi, thu tampi khat kigen a, lungdam huai sa a, masapen hin Sister Synod i hi chi hi ka gen um sa a, CKKP leh Zo Synod hi Sister Synod i hi chi hi ka gen um sa a, greetings lam a ka lut masang in hi, tutung a hi ka zinpi khat i lau a um a, Andrew Lallemthang maw, amau tawh hi Jatinga, PYF in hi seminar ka va zin khau a, hutiang a ka kithei khau a, hisileh kithei kha lo ding ka hiu a, chin hi CKKP hi ka thei a masapen hung hi ahi a, lungdam um ka sa a. Tua chiang in hi tuni ta greetings pe ding a gengkuanna hi, introduction chen gen bang in hi i bawl zo ta a, ko ZPYF, Zo Presbytery Fellowship hi leader hi Synod in ang pia tho ahi a, leader hi Reverend te ang piau a, a chen i dingsa ta, Reverend P Ginzalal ahi a. Tua chiang in a chen hi Miss Naomi Goliansing pen hi Youth Coordinator ahi a, ama hi office ah Monday to Friday in hi ka tosa ua, youth lam tawh kisai mawngmawng hi ka bawlsa ua. Tua hi ahi a, kei ka hileh hi secretary ka hi a, chian hung kisim ta, Ginmalsawm ka hi mai a, neu a neu nalai maw, nau naupang nalai ka hi a, a piching ding koi nai si unlan a khangto pan pan nalai ka hi a, mipi mai zong tam ding kha nailo ka hi zia hi, pangching gen di, ki nervous hi nalai maw. Thu ka gen ding a, nervous na zong um ding, gen kha zong um ding, gen kha lo zong um ding ahi a, na ngaisiam unlan. CKKP in 12th General Conference mang ding a nang chialnau hi ka lung a dam a, lamkaite'n theipa in nang koi ua, Sister Synod hi ban ua, tua zen hi lamkaite tung hi in, delegates te hi in, committee members te leh pastor te tung ah lungdam thu ka gen masa a. Tua chu a dia den i bia Pasian tung ah hi lungdam thu i gen a, ama bangkim bawl thei pan i program te hing subuchinsak lo a hileh, tuni hi program zang theilo ding, tiang a greetings pe theilo ding ka hi zia hi, i bia Pasian i phat kia hen lan. Tua leh i conference tungtawn a hi greetings pe ding a nang chialnau hi, kisen ka um ua, a tanglo ding pen secretary sang leader i chi leh, a dangte chi leh thei tuan lo hi zen secretary ma na kuan ding ahi kichi hi na, ka gen ahi ding a. Tua leh CKKP tuni conference hi, general conference hi ka nget leh hi i lungkituak dan ka mu a, lungdam huai ka sa a, ZPYF in lungdam thu ka gen hi ding a. Tua chiang in hi i conference tungtawn a hi i thupi, i theme chi ding a, i motto i chi ding a, La gam hing tung hen i chi hi. Tua khu dungzui a hi speaker pa tungtawn a thu kigente hi, a paikhawm zosia in i phattuampi ngei ding, Pasian Hagau lang ah i phattuampi ngei ding hi ZPYF, Zo Presbyterian Fellowship in ka lamet uh ahi a. Tua chiang in hi i conference te hi lawsing ta hi zaw ahi theina ding hi Pasian kung ah ka thumsak zing uh ahi chi hi greetings themkhat i gen hi hen lan. Tua chiang in hi tamlo in hi ka plan neisun hi ka gen ding a, Zo Presbytery Fellowship te hi kum 3 vel, kum 4 vel pai zo ta in hi Zo Presbytery Fellowship in project khat ka nei ua, tua mi hi high school project ka bawl ua. Pasian in damna pia in, hing mapui in March ha in hi in mun chi ding a plot, five plot ka lei khia zo ua. Tuana hi Pasian damna ang pia leh tukum sung ngei ngei in hi foundation pat a school bawl ding chi ahi a. Tua mi hi plan khat ka nei ua. Tua chiang in hi ZPYF in zong kum kit 2020-23 chiang in January ah Tuining khua i thei chiat nau maw, Sugnu area lam ah, Sangaikot pha masang ah tuana hi 66 General Conference nei ding ka hi ua. Hutiang a hi, hutiang a dingin hi tu le tu in hi ka kisingsah nau ahi a, plan dang ka nei si ua. A chian i gen project, high school project tawh tami hi ka paipi pen uh ahi a, tulai ta a tamting hi ka gen thei ahi ding a, ka lung a dam a, ZPYF te nang chial nau, Mangpa'n CKKP te gualzawl hen la hing umpi zing ta hen chi ZPYF te ka thum nau hi e, pa eng. La pawl Imphal bial te'n hung lam masa in, Manipur Area Choir te'n hung zui ngal dingin va kichial ahi. Vansangte'n a thiam le aw, mawna chun mang thei u. Huipi nasa tak le Lalpa'n a chun mang thei u. Lungngaina tawp khawk le aw, mawna la mang thei. Aw Lalpa, zia khawvel puak in zosia a la mang a le chu ve chu. Unau nangma puak in le la mang in a. Aw Lalpa, zia khawvel puak in zosia a la mang a le chu ve chu. Unau nangma puak in le la mang in a. Lalpa chu puak in puate hung un a la, chawldam sa ing ka, a ti. Puak in thak zaw lo ding um lo Lalpa a chu, tâng sâng pen a tiang le a, mawna chun mang thei u. Huipi nasa tak le Lalpa'n a chun mang thei. Lungngaina tawp, lungngaina tawp khawk le a, mawna la mang thei. Aw Lalpa, zia khawvel puak in zosia a la mang ve chu. Unau nangma puak in le la mang in a. Aw Lalpa, zia khawvel puak in zosia a la mang ve chu. Unau nangma puak in le la mang thak tuan hung lawm lawm, angel vangte lenna chu, van seraphim thiangthote haw, belamno pâkna la sa, hinna thing dai lim nuai ah chun, a lopina pâk chen in, Lalpa lopina pâk in, Hallelujah, Hallelujah. Aw zia mun lopi ah chun, ka zinna lei in um hi, a vei phat le kei le leng in, van angel vangte haw tawh, van Jerusalem thak ah chun, belamno pâkna la sa, ka lungngai mitthi haw tan in, aw a nuam na lawm ding e. Van khawpi thak tuan nuam ah chun, hinna tui luang dam di dia, a lai ah hinna thing hing zing, gilkial dangchâk um lo ding, ni leh tha âksi vâk ngailo, belamno mêl vâk tak chu, kumtuang in vâk zing ta'n a, aw a lopina ding e. Aw zia mun lopi ah chun, ka zinna lei in um hi, a vei phat le kei le leng in, van angel vangte haw tawh, van Jerusalem thak ah chun, belamno pâkna la sa, ka lungngai mitthi haw tan in, aw a nuam na lawm ding e. Mual a gensa ken zia mun chun, lei kipum gam hi thil in, a Lalpa Pathian ma ah chun, bangtik le ahi ta dia, ka thisan kuma chu la a, hepite la pui khawm ding, kumtuang kipâkna chang a, hepi leng gual kim na ding. Aw zia mun lopi ah chun, ka zinna lei in um hi, a vei phat le kei le leng in, van angel vangte haw tawh, van Jerusalem thak ah chun, belamno pâkna la sa, ka lungngai mitthi haw tan in, aw a nuam na lawm ding e. A phaipu leng kihoi haw tawh, van Jerusalem thak ah, hepi a ei tantu Lalpa'n, ei la dawnna ni ding chu, hun ka ngâk lai zia hun ding chu, van angel vangte haw tawh, hepi a ei tantu Lalpa'n, mêl a ka mu ni ding chu, hepi a ei tantu Lalpa'n, mêl a ka mu ni ding chu. Tu'hin Pathian thu lam in lût kit ta hitiu in, Pathian thucha ei genpiak dingin Reverend Joseph Lalnunmawia speaker ahi. Ama hi a hun lopi tak ah hung la dingin Jesu Khrist min in ka chial ahi. Pathian thu vak ngaithai tiu. Jawlnei Isai bung 11, châng 6-na kipat hin Pathian thu hing vak ngaithai tiu. Isai bung 11 châng 6-na kipat in, Ngei tawh belamno takhawm intin, gialbêm tawh kêlno kualkhawm in, bawngno tawh sakeibaknei le bawngthau takhawm intin uh, chapang khat in ching ta'n a. Bawngpi tawh savom in hampa nekhawm ta'n tin, a noteu le kualkhawm ta'n au. Sakeibaknei inle bawngchal gual in bupawl ne ta'n au. Nau nawi chêp lai le gulsepi kokhawm in kihel ta'n tin, naupangte'n le thangchom ah nop nop un khoi thei ta'n au. Ka tâng thiangtho ah chun kuama a kisusia leh kihina um ta pua'n a, tui hin tuisuagiat a chup gual in, lei chu Lalpa hetna'n hung dim ahi ta ngal a. Chanchinpha Thuthung Thak lam ah pat in i thupiu kingâkna, Mathai bung 6, châng 9 leh châng 10 hi vak ngaitha zom hitiu. Mathai bung 6 châng 9 leh châng 10. Zia hi la pauchap dan ding uh chu ahi: Ka Pau van ah um, la min za in um hen la, la gam hung tung hen, la doi gual van a mi'n a hi gual un, lei a mi'n le hiu hen. A thu thiangtho i simteu Lalpa'n i leng ua dingin mal ei jawlpiak hen la. Amen. I taksau ah meimaliam a hung um a, zia chu a hung huaisiat bêk phat ah chun a sat in a sa, sukdamna di, sukdaina di i hawl a, zia chu a law di zia hetlo man ah chun awlcha cha in i vak mût a, ti hin i vak ti. Zia gual deu chu la pawlsate kha hileh kilawm ka sa, a hung a mût in a hung mût thaw a, kei vang nupi hângsan tawh bang thim in hâncheh tawh gual in a hâng a hung hâng ding ka hi. Zia chu Pathian thu i vak genna ding ah i vak suk masak hian lang. Papi khat chun chapa a nei hen. Zia chapate, a chapa chun zi a hung nei piak a, chapa chu, Zia chu bawi, nang le zi la nei ta, cha le la nei ta hen. In khat ah i um khawm a, ankuang khat i sawk khawm u, zia gual ah hi a pha ma mai. I hepina le hung pung deu deu hen, i kilainatna le a diak in a hung um sek hi. Hiziang ta maleh, la hung pitin deu ka kinêm hen, dian phat leh tu le cha le hung nei inla tin, zia gual tuk ah la hung um theina hun chu ka kinep le ka et ka lam et ahi ziakin, tu'hin chu in chuang ta le chun a pha diam, a ti. Zia hina ding ah chun bang a poimaw pen em i ti ahileh, a pa'n zia gual tiang a gendok theina ding ah chun, a chapa pa, zi le nei ta, cha le nei ta chu a vak et ahileh, thalaw le nei ta hen, ahiloleh nêk leh châk hawl ding lam in a kitup ta hen, a zi a chate le vâk zo ta'n a, vaihawmna lam kai inle ka muang khop tai. A zi a cha chungchâng ah vai ka hung hawmkhawm tak ua ahileh, thupuknate haw hian lang, a ngaidan a hung gendokte haw hile pating a tai, pa tak tak ting a tai. Zi nei ziak ah pating hilo, cha nei ziak ah pating hilo, lungthim put dan, guanggal dan ah le pating ma ma hi tâk ziakin, a chuam in chia hen lang, in chuang hen lang, zia chu in chuang ziang maleh i kilaigui zopna hi se ngai ngai lo ding, ka chapa hi tho tho ding, a khâlbe pat hung piangte chu le ka tu ka chate hi tho ding ahi ziakin, it kawm kawm in a hung pitin zawk i kinepna ziakin in chuansak hitiu, ti'n a zi tawh a kiho u. Zia gual tawhbang chu tu mun ah tu le tu i dinmun hi ahi. Bang gen leh sak tam na'n a, pa'n a ngaituana chim tak a mat nung ah hin, zia gual vai hi i area hi hung kisawm pan ahi, ti hi ka lungthim ah a hung latdawk dan ahi. Ziaphat chuleh, a chapa in chuanna ding ah chun a ngaikhawk ma ma chu, a zi leh a chate a vâk thei ta diam, a vaihawmna kitup ta em? Zia gual in chia ta leng, kei ka va kigol hun chu um na'n tin, ka kigol se se lo a le a insung thu le hawmtuak thei ta'n a, vai le hawmtuak thei ta'n a, a ti. Zia gual ah i Synod in le i area uh ei etna ding ah chun, a lak ua hi Pathian gam a tung tak tak nam ti hi ei chu la. A lak ua hi Pathian gam a tung tak tak nam? Pathian gam a hung tun tak le, tu le tu ah i lauthawn uh, a ngol deu in a gendok u, a pil deu in a im u. Zia chu a hung vaipuak tak ui leh kivaipaw thei pua'n au. Hina hung kichun tin u, lawi upa hung kichun tin, phung le châng ah hung buai ngei ngei ding ahiu, a tinau hi in kiangte gen ahi chu. Lawi upa pa'n, insung pa'n, intêkpu'n a gen chu bang a hem i ti leh, Pathian gam hung tung hen lang, zia gual chu a lungtup tak tak ahi a, Pathian lalpenna gam a hung hi a, mimal sin gam ah insung ah zia hi a tunna ka hileh chu bang kipalaw a pua'n a, Pathian in ka muang ui ti hi i Synod uh ngaidan leh PCI ngaidan chu ahi tai. Ziaziak ah chun tu chung ah hi, la gam hung tung hen ti thupi i vak mat khel khel uh hi, a hun i vak chawn uh hileh Pathian lemguat ahi di aw, i conference uh hileh ka ti ahi chu. PCI General Assembly hung kichai chet a, provisional a puan dingin a hung kisau a, zia pet phet ah i taikhawm masak pet uh hi, zia hi i thupi diu mawng ahi. Ziak ah chun lungthim chim tak in ngaitua hitin uh. Gualnop zing ding ah taikhawm lei hi pua, kochuam maban ding ah, kochuam in a lam et ma ma, kochuam khut leh keng hi ding ah kiso zosa um khanglaite taikhawm i hi ziak ah hin, zia hi lungchim tak ah i ngaikhawk ah, i ngaitua ah thupukna i lâk hun ahi. Zia hi ding ah chun la leng un Pathian in hung maljawl hen lang, la thu lungthim uh leh Pathian in hung hong hen lang, la gam a gam tun theina ding un le a nal leh a nawl thei haw zosia, a nang thei zosia hung hi thian piak hen lang. Zia gual hi i tup ah, i tukhawm ah, Pathian min ah i taikhawm uh hi a poimaw ahi. A leh Pathian gam chu bang ahi em? Pathian gam chu Pathian lalna gam ahi. Van gam tin le gen thei intin, lei ah hin le i tep diu ahi ti le ti thei i tiu. A hung tung zing ahi, a hung tung le hi ding le hi bawk a. La doi gual un van a min le, la doi gual ah van a min ahi gual un lei a min le hiu hen ti in i pauchap u. I ha pauchap mun khop mai u. Pathian gam ah hun tunna ding ah hin bang hem i bawl diu ti hi i dotna, ei leh ei a hem, i kochuam chia dan a hem, khanglai chia dan a hem, dotna i bawl kha tau em? Zia dotna chu tu zan ah hin hung kibawl ding ahi. Juda mipi hon khan a kinepnau kha a tisa talua a, mit a mu thei kingdom, mit a mu thei lenggam a kinêm u, kinep khial kha ahiu kha. Lal khat hung in, lal khat hung intin, Messia kiti chu hung intin, zia mai hin a lenggam hung phudok intin, ei opkhumtu, ei tawdentu, ei la gawttu, ei la simmaw ah, ei la musittute chung ah hin vai hung hawm intin, eu hi ei doisak chuam intin, zia phat chuleh ama min leh ziakin eu lawi hile mai-âm tak ah um tang ding i tau a tiu a. Ama phatna ding kinêm in Messia hi kineppi in pauchap sek ahiu. Ahinla, zia chu Pathian ti dan ei puai, Lalpa Jesu in a lak un Pathian gam a hung tunsak ta zaw ahi. Pathian gam Lal Jesu'n a vak gen dan, a hung tun ding dan leh la pauchap ding dan chu zia gual ahi, a ti gual ah hin vak en vak leu hin, pauchap dan Judate a la zilsak gual, a la zilsak chu dan ah khan Mathai ziak ah khan leh i simdok u. La gam hung tung hen, la doi gual van a min ahi gual un lei a min le hiu hen. Zia hi Judate pauchap dan, Judate lekha zik dan a kizik ahi. Zia gual ah chun parallelism a tiu a. Zia chun thu line ni hung kizik a, a line masa zaw khan a line nunung zaw hilchian a, a line nunung zaw pa'n a line masa zaw chu a sudet diak a. Zia gual ah chu zia thu chuam hilo in thu kibang ahi zawi ti ngaitua hitin, Pathian gam la gam hung tung hen i tiu a, hung tung ding gual in i ngai u ahileh hi ta'n tin, a hung tung ta Jesu in. Tu'hin a nuam tapote lak ah hung tung zing ahi. A bukimna chu Jesu hung kit phat tak leh mu ding ihi. A bang hitaleh a hung tung zing pa hi a hung tun theina dingin bang bawl di hiu em? Lal Pathian lenggam Jesu'n a gen dan vak en vak leu hin ti kha i lungthim in a um ahi. I gen tâk gual in Judate lekha zik dan ah kizik ahi. Zia line ni cha hi a kihiltua, a kihilchiantua ahi ziakin a thu kilawm tuak ahi. Lawm i ti tak ahileh, Vaiphei pau ka het thiam dan in vak gen ka aw, a diklo leh ei hil un lang. Lawm i ti tak leh a tha chu en i bat i ti hi, zia chu i dit diu. Zia chu lo a kuan tak ua leh zia gual chu ahi. Zia thute hi kihilchian tua ding ah a kilawm tua ahi chu. La gam uh hung tung hen, la doi gual van a nam hi gual un lei a min le hiu hen. La gam a hung tunna ding ah chun, van a min ahi gual in lei a min le i hi diu ahi. Pathian gam hung tunna dung ah van a mite hi gual gual ah ei un leh i hi diu ahi, tina tawhbang ahi. Zia thu hi a kihamat khop mai a. Sâm 33 châng 8 ah chun, lei chung zual zosiate chun Lalpa chu lau uh hen la, a ti. A ban chet ah chun, khawvel ah um zosia hin ama chu tiza tau hen. Lei chung lua tawh khawvel ah um chu kibang ahi chu. Lalpa chu lau hen lang ti tawh ama chu tiza tau hen ti le kibang. Zia gual ah chu ti hi kitup ahi, a tup kibang ahi, a gen uarna tawhbang ahi. Leng David pauchapna'n lei mu kit u, Sâm 51 châng 7 ah chun, husop in ei sil thiang inla, tichun thiang ta'ng ka tin, ei sil in tichun vûk sâng in vâp zaw ta'ng ka, ti zia gual ma hin Lal Jesu'n pauchap dan ei zilsakna ahi. Ei sil thiang inla, ei sil le chun vûk sâng in vâp zaw ka'ng ka ti chu thiangthona genna gel gel ahi. Zia gual ma chun, la gam hung tung hen i ti gual gual ah, i gen lo theilo, i kitepna diu um sa ngal chu, la doi gual in lei ah hin, van a min la doi gual a bawl gual in lei ah hin bawl ta'ng kau ti a kitepna, kitiamna ahi. Pathian gam hung tun ding dan ei kawkmu a, a line khatna chun la gam hung tung hen a ti masa, zia chu hilchianna dingin a hung nam dek a, la doi gual van a min a bawl gual in bawl hen. Pathian gam a hung tun theina ding ah chun van a min a bawl gual un lei a min le i bawl diu ahi tina ahi chu. Pathian gam hung tung i gen phat u leh, ei aw lawi hin thagau thil talui in i ngai sek un ka he. Thagau changte chu a hung kilap tak ahileh, e, Pathian gam a hung tung ei, a nuam ei i tiu a. La sak le nuam ei, ahiloleh zat chuam chuam in ngaituana i bawl sek u. Zia Pathian gam hung tung i ti hi khoi tak a hem, a pat thui gual a hung lût ding a hem, ahiloleh hung khu li liai ding a hem, zia lam chu ngaituana'n nei kha mai thei i hiu. Lele zia chu tu zan a hin i gen tup hi zaw lo in, a tak ah i chan diu ahi ti chu i kingakna ding uh ahi. Zia gual ah i hi theina ding ah chun lei ah i um zing lai un le van mi hina i nei u, hukdam i hi kihetchetna i nei a, Pathian cha ka hi leh i ti thei bawk u. Zia hun ah hin bangtin i bawl, bang he i ngaitua diu ti hi vak ngaitua khawm vak leu hin, a bukim in bawl theilo ngailo le hinle bang a hem tiang hi chu i bawl thei uh um ahi. Pathian gam a hung tun theina, i kochuam, i nam, i sungkuan ah a hung tun theina dingin bawl ding i nei uh ahi. I pauchapna i gen tâk uh leh, a bang a hem i pauchapna, bang a hem i ni uh ti hi i hetchian ding uh ahi. Sawtpi kipauchap a, a pauchap u leh helo, Pathian in a dawnhuna hung piak leh limsak diak lo hileh ki um thei ahi. I pauchapna hi dawnhu ahi tam, ka hi tam ti hi i ngaitua kit ding uh ahi. I nop nop i genkhum di hilo. Zia gual ma chun tu chung ah hin, la gam hung tung hen ti in i pauchap u la zil tawh tak a hem, kikhop pel di kuan tak le hem, a ngai ngai gual in i ngai u. Zia gual ban ah chet ah chun i lungthim ah i vot det ding uh chu van a min ahi gual un lei a min le hi diu ahi. Khawcha khat ah chun a min sua dang ka tin. Khawcha khat chun a khaw min uh sua dang ka tin, Phaipheng a hem ti khan lau aw. Phaipheng bial la pawlte hung pang e ka he puai. Football club a kiphudok u. Zia football clubte chu a bialtu MLA pau a hung hen. Zia pa kiang ah chun memorandum a la seu a. Memorandum lei chet pui, thil dotna a la piak uh ahi. Lekha hoi tak in kam thiam deu in a khawmite Lamka lam ah hung tate haw hawldok in, a piak tei teina dingin kam thiam deu in a ziak u. Zia chu a lekha zik ah chun a leng in gen dang ka tin, A dot uh chu volleyball net khat tawh volleyball ahi chu. Football cup hi lai lai khan volleyball net khat tawh volleyball khat a la don u. Kinêm tak in a khaw hausate tawh a kuan u. A tak tak umlo, ka phuak kawm ahi chu aw. Haiphengte la hi diak lo ahi chu. Zia chu ka phuak kawm ahi. Hung kiko di ka ti a, mut a mut thaw lo di. Zia chu a vak kuan leh a MLA pu chun bang a gen tam i ti ahileh, lawm lawm mai, nau hi kute la hiu ve. Keu hi football clubte ka hiu. Tuiludiang ah chu hat ma ma ziangte ka hiu, a tiu le kilawm. Zia chu a chia ule a MLA pu chun bang a hung gen tam? A MLA pu chun, football club hi lai lai bang ziak ah volleyball matchâk hung don la hiu vem? La thil dot uh hile la he puau he lam. Ziak ah chun piak tâk le la he puau, football hile pet khan lau e ti chu la. A zan di tawh, pet di hilo pi kha a la pet khan tin uh, volleyball net kha football goal post in a la kizâk leu bang pha chu um di. Zia gual chu ei ve. Lalpa, la gam hung tung hen lang, la doi gual van a min ahi gual in lei a min le hiu hen ti i pauchap zing lai u hen, i lungthim ah um di chu i dot hi i he nau em? Don dingin eu lam hi i kihong tak tak nam, kitepna i siam thei em ti hi chu la. Van a mite bawl gual in bawl ing ka tin uh. Tuni hung taikhawm zosia hin, van a mite bawl gual in bawl ing ka tin uh ti a i dotnau hi kitepna tawh kithu ahi ziakin mawk gen puai tiu. Van a mite bawl gual in bawl ing ka tin uh, he Pa, la maljawlna ei pia'n lang ti le hin a gam chu hung tung mai ding ahi, thil haksa ei puai. Kute hem chan ding hilo in i chan diu leh i la chansa khat ahi zawi. Van a mite bawl gual ah bawl ding ah kilatna leh ahi ngal a. Ziaziakchun Pathian gam a hung tunna ding ah chun, van a mite chun bang a bawl nau em? Ei un bang bawl di hiu em? Zia chu tu zan ah chomcha cha in vak gen le hin, pakhatna'n, Pathian chibai bûk in a chawihoi ui. Van a mite hin Pathian a chibai a bûk uh a chawihoi uh ahi. Tu'hin le i ginnau in i thil a, belamno chu pâk in van a mite haw chun chawihoi ngei in au. Van a mite gual un le ei un le Pathian i chawihoi diu ahi. Pathian chawihoi dan chu pani a hem i gen thei intin, pâkna la sak tawh lam le hi'ntin, a ban kit ah chun hinna a chawihoi, thil hi a chawihoi le hi bawk hi. Ziate gel hi, tu chung ah khanglai Christian, Christian Khanglai Conference ah hung khawmte zosia hin kipuak chiat leu hin, i dot uh Pathian gam hung tung hen ti i pauchapna hi, i chotkhâkna chan chan ah hung tung intin, nungâk tangval kingaina le hung tung intin, Pathian chawihoi pum in nungâk hel tang haksa na ding e. Het chet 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 va ti ngai khel lo ahi chu. Pathian chawihoi pum in nungâk hel tang, la tangvalpa chu hung khawlai la tak leh he u Pathian chawihoi khawm i tiu vak ti sia se ngai lo. La lungthim mat dan kha, la tawi dan, la umchan kha Pathian doi gual hi mai hen lang, haksa talu, mi fel seraphimte bawl gual ah i koih tak u leh ei lawi bawi di gual in i ngai sek pua ua. Zia chu ahi i khanmaw bawk uh chu. Nang bawl ding ahi, a haksa puai. A biakin hong ah kichen chu vang bawl le sak di a tam e, sum hau tawh ka zawn uh tawh ti hi. Lei sawlchâkte gel di gual ahi, van sawlchâkte gen ding mawng ahi puai. Pathian chawihoi dan lak ah chun ti hin, hinkhua chawihoi a um a. Kei sâng in he zawn la tin uh, ka het sun sun ahi ziakin hung gen ing ka tin. 2011 khan, bang a ti tam, American Idol season 10 a kha, a winner i ti di diam leh ka he puai. Pakhatna sângpa kha Scott Coke McCreery a ti hem ahi chu. Ka gen khel leh, i leader pu, i secretary pu gual in zing le sukdipna hung bawl thak na veng ka ti. Chance neina lai ka hi. Ama gual a nêm deu ka hung gen leh hethiam tho ven la tiu. Zia mipa chu hi ti mai hi tiu. Zia mipa chu ahi. Zia chu kipâkman a hun sâng a, a hinkhua Pathian chawihoi nuam ma ma hi ziakin khutbu khat a hung bu a, bracelet a hung bu a. Zia tak ah kizik chu I am second ti ahi. Panina ka hi ti. A haksa sek hi maw. A hinna Pathian chawihoi nuam ma ma ahi ziakin, chance a mu sun sun a hin Lalpa chawihoina dingin chance a kihawl a. Zia chu Lalpa'n zia gual ah chawihoite chu a hung chawisâng a, ama chawihoina chance ding ah a hawl chu Lalpa'n a mu dinmun sâng ah sâng zaw in hung koi zaw ta. Ziaphat chuleh a mi ngaisân ma mau Lady Gaga tite tawh hung kimutua a. Ziaphat chuleh bang a bawl em? Zia minu chu va kawi a, la thil mêl, la mêl le hoi ka sa khen, zia gual zia gual chu gen ding haw sâng in, ama âng ah chun cross a chawp piak, a chawp khum ui ti chu la. Nang hi mi lian mi het, mi hing kithang hi ziang ta maleh, nang sâng ah hin cross ka doi zawi a la tiu ahi chu. A utna, a doina, a têlna suklat theina dingin Pathian in chance siam piak ei ve. La tangvalpa chu chân lau kin, a tawi dan a fel lo ziakin. Khanglai vai he aw. Chibai ban chu chia lo di dia, ka he puai. La tangvalpa chu cross chu vak chawp khum di lawm lawm chuleh nang ngaidan hi hen lang. La ti dan dan ahi zia chu la hinna hi maw. Hilele, Lalpa, I am second a ti zia mipa hin. Zia a khutbu a kibuak chu I am second. Pakhatna lai lai khan panina ka hi a ti ahi chu. Zia chu ei ve, phatchuam i hung ngai tak tak a, i kochuam khantona di le hung doi a, eu lawi le i fel puai, i kîmvêl ate le fel diak puai. Eu lak ah hi Khristian hon khawm um khawm i hi a, Southern Manipur ah hi um khawm u. Phathak cha chia khawm di hileh kilawm a, kitawsawt tua kipanpi tua di hileh kilawm a. Zia sâng chu masak pen kichu in amau sâng in i fel zawk, i fel tau ti lam lam i gen u. Ei puai, Lalpa hi masa pen in koi le hin, we are second ti le hin Lalpa'n ei chawisâng ding ahi. Midang tawh kidem ei puai, ei leh ei kidem i hi zawi. Zia chu i ngaitua dingin ka doi ma ma hi. Pâkcha haw hin Pathian, pâkcha haw hi Pathian chawihoi ding a siam ahiu a. Zingkâl sin leh siam a um gual tak in a pâkdok u. Zia chun Pathian mitmu in a etlawm ma ma. Ziaziakchun Lal Jesu chun ti hin a gen a, Solomon sâng in le a thupi zawi a la ti kha hi. Pâkchate haw le mihing thupi pen pen Solomon sâng in le a thupi zawi. Hung tiam u khanglai doi takte haw, khanglai chanpite haw. Ziate hin i chang a ten bang a bawl em, i vei a ten, i âng a te, i nung a ten bang a bawl em? Amau le zia gual hin a bawl a hoi ei ve, vak ti a hem sâng ah chun, ei hi Pathian min in kalsuan i hiu ti kihe tin, Pathian gam tunna dingin van a mite'n a bawl gual in Pathian chawihoi bep bep i lungthim in um hen la, i nam chawisân a hem, i kochuam sutlet lam a hem hilo in, Lalpa'n Vaiphei chate chawisân hi a thiltup leh a mawpuakna ei puai. Ahi vang in, ama chawisâng tapote chu Lalpa'n chawisâng ding ahi. A threat hi i hek khial sek u. A kithawl lo sa sa i mawk hek sek u leh hung se gawp sek ei ve. Reverend Doctor Lalsawma, sapte ka gen a, ei mi ma vak gen i tiu ve, sapte gen gen i le khop um zak zak e. Reverend Doctor Lalsawm kiti um intin, zia mipa chu gamvâk hat ahi, pastor hi ziang ta maleh nidang lai mi hiu. Zia chu Troy tlâng a tiu a, amau â ding ah chu bang ahi diam aw, Kailam tâng ti tai tiu. A Kailam tâng uh chun a va vâk hen. Zia tak ah chu gan chate kâp dingin, man dingin a chia. Thial lei hawte haw, ganhingte haw a vak mu leh, zia chu a kâp di ei puai. A chân tak chu ka he pua. Zia haw chu hilo phot ahi chu. Zia chu a hung u, ziate chun Pathian in a siam gual tak in thingbâk in a kihot u, zia gual leh kichawm u, a kihel u, a ham u, a vâk vêl u. Zia chu et a ti hileh, Pathian a chawihoi ui ti chu a lungthim in a hung um ta. Pathian chawihoina'n a mang ui ti chu a lungthim zia chu a hung sep kha ta. Kei chule ka ban ka zak ah kikodok in, Aw ka hinna, Lalpa dang leh Lalpa pâk in, ka ti ta zawi a ti chu la. Zia chun a kikodok a, zia chun bangmacha man lo in in lam in a kile ta. In lam a kile phat ah chun, mite chun, Pastor pa, la lawting nam? a ti. Khut ngawn a hung ka hi, a ti. Bang ziak a hem, bangma kâp lo maw? ti. Kâp ding ah ka va ve, kâp ding ah ka va vete haw chun, kei chu ei leh kâp zawk tai. Pastor Pathian chawihoi di lai lai pa hi gamvâk in ka kuan sek khen. Vacha hem, sagual a hem, khi a hem kâp dingin ka kuan sek khen. Amau in ahi di gual tak in Pathian a chawihoi a. Pastor khat hin Pathian chawihoi di lai lai hi, zia haw ve chu kuan kuan mai ka hi. Ziak ah chun ka kâp dite hin ei leh kâp ta hen, tin Pathian a chawihoi ta hi. Offside lo chet chet in vak gen ka aw. The defence line uh kha neu khat a la sulus deu unla. A hawt lona ding un bang a pat ka pan diam? Kochuam la pawl lai lai, a ban ah bial la pawl lai lai, MAC la pawl lai lai, ti ba chun CKKP ti to hitin, kochuam upa pastor lai lai ti ta hitin, Pathian chawihoi di lai lai kha ahilo pi la hung um tak ahile, la nop lo, gen ding ah la kibat lo hi i na khang in a hung lût sek a, na i sa sek uh hilo maw? Zia chu Pathian gam tunna ding ah a la nang sek gitlona chu ei ve. Thilse bawl a hem i ti sek uh hilo ahi. Pathian gam hung tunna ding ah a la nang sek pa hi mani kimat lo ate â dingin, mani kiman lo, Pathian thu ah Pathian â ding ah mani kiman lote hin Pathian maljawlna dong lo in Pathian gam tunna a la nang sek ahi. Lal David in thuthung bawm Jerusalem pawtung dingin a kisa. Pâkna leh kithawina kalsuan guk sin leh a lan a. Zia gual chun Pathian chawihoi in a lam a. Zia phat chuleh a chênna mun ngei chun Pathian bawm chu a pawtung ta ahi. Ei u le i chênna gam ah, i chênna kochuam ah, i insung ah, eima mimal pawl leh Khristian khanglai pawl ah hinle Pathian gam, Pathian bawm i puak tun theina dingin Pathian chawihoi la sakte, lamte, hinkhua Pathian chawihoite hi i bawl diu ah um sa, i bawl lo leh bawlkhial hi mai. Bawl lona na na bawlkhial um di a um hi. Kinial dai tiu, um ti mai tiu a. A leh, zani tâk khan i coordinator pu kipat kha i ngaitha. La pawl thiam tak in la sau a, la kihot dan uh le et nop um hen, la sak u le la thiam uh hen, hilele thil khat ka hung gen nop chu, sap min tabang suak kit a ngai tai. Pu Robert in a gen chu bang hem, la pauchapna poimaw a ti hen a ti. Zia chu bang a hem, bangtina hem i ti leh, ka lungthim ah um sek leh tu a ka gen ding lo hung kituak chet intin, la pawl lam hi a kiha bawl bawk ah, zia lam neu khat vak gen hitin. Bangtin ka gen di aw. Pathian chibai bûk lo ah chawihoi i guat tak uh leh a kilebul ei ve maw? Pathian chibai bûk masa lo ah chawihoi i guat tak uh leh kilebul ei. Tu'hin la sa hitin, lam hitin, lim hitin, zia sak a zukham a um diam uh ka he puai. Damdawi bawl a um diam ka he puai, amau le hung kikhawt lût ven tiu aw. Emotional tak a le hung lam deu chu. Hilele zia haw chun Pathian a chawihoi puai, chawihoi kisa maleu. Ka kham sa sa inle, khanglai pawl la sakna va lam kei ve ti kha kisuanpi tak in gen maleu. Chibai bûkna lungthim pang lo ah pawlawng chawihoina hi hin mi â ding ah simmaw kisuaksak ei ve. La pawlte le ching thei unlang, Pathian chibai bûkna tak tak ahi ti hin Pathian pak la sa tau in. Ziaphat chule la Pathian gam hi i lak ua hung tung ding ahi. La pawl a pangte haw, kikhop, biakin ah kikhop a hoi tak a kikhop sâng in pawlam program, la ngaikhawkna diam uh ka he puai. Lim khenkhat khat ka la en a, zia thugen ding ah ka hung kisakna hin, khoi tak tak a hem a chu ka mu sek ve kuku a hem? Kihet ven la tiu. La status ma mai ka et. Ehe, a se puai ti phot mai tiu. Kingaitua ua pil thei uh. Biakna kikhop sâng ah pawlam program ngaikhawk zaw hi Pathian chibai bûkna sâng in gualnop tawh, Pathian min a gualnop lam thanuam i hiu ve. A hak tai. A sek khâk uh leh sep kha hen aw. Zia chu hi khawk la hethiam tau chu. Ka hethiam ma mai. Bang khat khat la bang khat tam ti gual ahi chu. Bang khat khat la bang khat tam, i ka bang khat tai. Kichai. Thugil gen ngai puai. Biakna kikhop i ngaidau talu tai a di aw. Worship masa hen lang, ban tak leh praise bawl le hin. Praise and worship ti hi kampau in i la mang ten uh, a siatna vang ka he pua, tu chung vang hi worship and praise ti lo hin maw. Pathian gam hi hung tung zaw diam? La pawl kimangcha ma mate haw, la sak a lunglut lo um kit zel ei ve. Mak la sau e. Thil um tei ti leh kilawm lo hung um tak leh Pathian gam tunna nang sek ei ve maw. La pawl sa dite khuang kute nung in a kitiang u. Amau mawpuakna a nei tak uh hoi tak a sak leh thiam ma ma, ngai ma ma. Chairman pu'n la hung tel a, bang a ti thip bik bek a um au ve. Kua'n la va nawdok uh la pawl a pang dingin, la va kaido maw, la zepdo maw? La pawl thiam tak a sete ma kha biakin le thiam tak in la sa hitiu ve. Pathian chawihoi leh Pathian chibai bûk hi van a mite'n a bawl sek uh en leh i bawl diu. Zia phat chuleh i lak ua Pathian gam hung tung ding ahi ve. Sim a simple. Haksa kei lo ahi. Mipi la sak khawmna la sa nuam bêk lo um sek intin, ziate chu lawi upa len hung pang leu chen mawpuak la la neilo phat leh, e kei member bawn kihilo hung la hung ti diu ka hetsa. La pawl a pang ngal a mipi la sak khawmna la sa nuam lote hi mawpuakna pe hi, mawpuakna pe hial kiu ah Khristian khanglai hung pûk khawlaw ding ahi. Tak tak ahi chu. La nui ziang sek uh nui di hilo. A pumpi ah husa ngai ma ma kibang. Kum chomcha ahiu ah, min ei gen dan uh chu, Manipur area lam ah um u, kipâk um ei, tu hi machâl ma mau a, sum leh pai in le zia gual zia gual in a um khen. Tu hi provisional synod tiang hung pe ding, hung um thei ding ah um tau a. La va chianau chule la lawtingna lawm lawm u le ei ti le um sek uh. Nang le he chiat ven la tiu. I biakin u le hung hoi deu deu, i kivanna le hung kilawm deu deu, i mêl u le hung tai siu siau, i mêl le hung hoi deu deu, i lungthim chia dan le hung hoi deu deu, kivaipuakna i hetthiam dan le hung hoi deu deu le hi mai thei. A pumpi ah husa ngai tak kibang maleh, mimal leh kochuam ah, eima hinkhua ah Pathian gam tunna di tak tak khawk ngailo, veina neilo tamtak i um ui, zia hi ka dipchâk nai. A vêl gen di kai. Mimal leh kochuam veina tak tak neilo, a honpi hi phat leh phul a phul ziang, zia hoi tamtak i um khâk uh hi ka dipchâk nai. Kingaitua pha tiam u. Zia chu Pathian gam i lak uh tun theilona ni khat le hi ve. Samuel pakhatna bung 2 châng 30 chun bang a gen em? Zia gual chu hilo hial ding ahi. Keima ei chawisâng tapo chu chawisâng ing ka tin, ei musit tapo chu bangmalo ah koi ding ka hi. Koi niam ka le ti puai, bangmalo ah koi ding. Zia chu e, Pathian gam i lak ah tun lo ahile, tu tiang ah hin hoi ma ma in i budget uh le a crore a crore in khum in um in um ziang le hinle, min ka ti ngei ngei ka ti lo leh ei puai a tina ding uh hi. Pathian, I am second i ti lo u. Zia i machalnate hi i kiatpi a, midang simmawina leh awmawna hem i mat ahi chun, we are second ti lo ah Pathian masa i koi lo ngei ngei ahile, ei tawh niam di le ei puai, i chan ving ding uh chu bangmalo ah um ding i hiu. Zia hi patau gâk ka khetna i, patau dâk kikhetna i aw. A panina'n, sawt lo di aw. Van a mite chun bang a bawl uh em? A bawl uh chu ei u bang hei hi diu? Van a min a bawl gual in lei a min le bawl hen, hi tau hen a tiu chu a kipumkhat ui. Jesu'n lei hinkhua a mat lai ah khan, thawkitna um gingcha lo Sadukai honte'n dotna a hung bawl u. Donhuna um theilo ding ah a koi uh, dongkha ma ma a kihet uh. Jesu hin ei donghu theilo ngei ngei leh ama hi, bang he taikhel ding i hiu ti lungthim gel u. Zia chu tekhin thu mangchan a hung dong u. Unau pasagi a um hen, a lian pen in zi a nei a, cha nei masang un a zi chu a beisan hen. A naupa chun a upa zi chu a gochun hen. Zia gual ma chun zia ma pui chu a bei kit hen, a naupa chun a gochun sawn hen, sawn hen, sawn hen, sawn guk lam chia hi. A leng in gen dai tin. Zia chu thawkitna gingcha lo ahi ziak un, ziate chu van gam ah chun kua pen a, a zinu chu kua pen a hi ta diam, a tiu a. Genkha kisa ma ma ziang u. Himaleh Jesu'n a donhuna chu bang a hem? Thawkit hun in chu zi pawsal um ta pua'n tin, van a vansawlchâkte gual hi ding i hiu, a ti kha lam. Sadukaite gual ah hin thawkitna gingcha lo hi khel kile hinle, i kivaipuak theilo gingcha lo tampi, dotna tampi bawl sek i um ui, i sung in le pawlam mi le um ui. Zia chu ei puai, Pathian gam ah hung tun tak leh, van gam ah chun kua pen a hi ta diam ti hi dotna pil tak hileh kilawm a. Himaleh Jesu'n a donhuna chu bang a hem? Pathian gam ah hung tun tak chuleh zi pasal um ta pua'n tin, khaute leh khaute kidoisak chuam pua'n tin, a gen thei man u chanvo zosia piak di hilo ahi chu. Suan takte a sik haksat ziak u, i nial zaw lo man u i mawngdaw di le hi diak lo ahi chu. Van a sawlchâkte gual hi ding ahiu a ti kha lam. Zia chu kipumkhatna, kithumatna, kihepituana ahi chu. Bik ah kikoina, kikoichuamna, kisechuamna hilo in a chuam ah etna um lo ahi van gam ah. Kei a hi ti di um lo. Van a sawlchâkte gual hi'ntin, a unau sagi u kha a zi a kikopna dite ti le hi diak lo ahi chu. Vansawlchâkte gual a um ding. Suapite haw, zia chu tu zing, tu sûn ah khan ka gen a, zia haw lawi hi vaihawm in a pang uh a kiupsak u, zia haw lawi hi helo, neukhat hung gen ka. Amau lawi hi lau thawng sek uh. E khai, i hung kivaipuak tak leh buai khai tiu eu lawi hi, a hung tiu ah. Ei puai, Khristian khanglai pawlte member hi zia a het ding uh ka gen ahi chu aw. Lungdong kiu ah, lau thawng hial kiu ah a kisa zo chiat ahiu ziateu khu. Buai di gingcha lo. Kidoichuak chawmna hin ga pha a suapui ti a het ziak ua tu hing dingdok au khu. Pathian gam tun teina dingin, kipumkhat in kihepi ing kau ti ah, hukdam chate, Pathian nasep dingte, kochuam khut leh keng hi ding ah kipe zosate, Lalpa chanchin, Khrista chanchinpha gen zâk ding ah kipe zosa chiat ahi ziak un, zia chu ka kipumkhat ui a tisate hi. Khanglai khawmpi la hung sim u, kichawldam tak in la in lam in chia tau un. A kisa zosa hiu. Pathian gam hung tunna ding ah kisa zosa ahiu. Zia lei ah hin inkuan member pani pathum a hem i um u. Ei hung beisan tak uh leh i it ma mau a, i thau le fang ah i ngaicha tun tun sek u. Hilele, van gam ah chun i pa hileh i pa i ti thei ta diam i he pua. A ziak chu i kipumkhat ziak uh ahi. Zia chu ei un le i bawl thei uh hi. Zia chu tak ah hi i tep diu ahi. La pauchap ding dan uh ti ei zilsakna leh a ngaikhawk masak pen pen chu, van a, ka Pau van a um la min za in um hen ti ban ah chu dotna masa pen chu, la gam hung tung hen, lei a la doi gual van a min a bawl gual un lei min le bawl hen. Zia hi i pauchap ding items masa pen pen ding chu ahi. Van a mite kipumkhat gual in keu le ka kipumkhat diu ahi. Phat chuleh Pathian gam hung tung ma ma in a. Zia hi YouTube in le a ki en sek ah, a lekha sim di le um ah, nang un le en kha tho ta dingin ka gingcha, 90 Minutes in Heaven kiti kha. Kum 1989 January tarik 15 khan American gam ah Texas State ah pastor khat a gen he sek ven la tiu, a lim, a movie le en ta'n la tin uh. Don Piper khawmpi chiau en kha lo a dingin, a en kha tate a vêl gen a hem, zia ka gihet sa sa la ti la zun va thau mai un. Hi chu a um hen, Reverend Doctor John Piper a um khen khawmpi in a chia. In lam zuan a chiana chun truck lian khat tawh a kituak kha, lianpi khat tawh a kituak kha. A car neucha chu truck lianpi chuan a hung tawh den kha tai. A mun in a thi theng ngal a. Zia chun Norcross ti a hem bang bang a hem, police te'n a bawl di gual gual kha hung bawl u. Zia chu crane a kaidaw ding a ti ua, a tawh den ziakin a sung ah luang um chu le pawdok ziang theilo. Zia gual chu a bawl bawl nung u chu pastor khat hi hung intin, zia mipa chun policete kiang ah chun, pauchapna ka vak mang thei di, mithi kiang ah chun a ti. Pastor ahi lam le he diak puai, pauchap mang di pa chun. Chun policete kiang ah kidot tun tun ahileh a phalpiak ua, a va pauchap a. A pauchap zaw chun, I gualpha pen Jesu ti la kha hung sa. A châng thumna hung sak ah chun mithi ah a la koisau pa chun a hung sakpi ta. Zia chu a thuanthu kha chu ti kha hi ziang, ngainuam sa khan lo, ka gen nop pen gen theng di. Zia chu a gen ka tu chung ah ka ngaikhawk pen pen chu, zia mipa chu vangam in a va chia ta hen, 90 minutes sung kha thi ei chu, vangam in a va chia theng man hileh kilawm. Zia chu a hung gen chu poimaw ei chu, la doi gual van a min ahi gual un lei a min le hi hen ti reflection, ei leh ei kireflectna ding un, i ki etchiatna ding un. Vangam ka vak chia le mu nop ka sak pen pen chu limna leh kipâkna mêl tai siu seu hi ahi ti chu. Kei ngei le vangam ah ka vak lût ah kotkhâk ah chu ei hon piak u. A la umsate chu kipâk ma ma ziang u, kei kha a pen pen gual in ei koi u, ei limsak u, ei kipâkpiu a. Zia tak ah a kipâknau chu kam ah gen thei di gual ahi puai, etnop ka sak pen pen ahi zing hi a ti ahi chu la. Zia chu van a mite umchan chu ahi. Eu lawi hi lawi khat in ahiloleh office a pat in kochuam khat in building sak panpina lakh 3 a don lai in, eu lawi thingtângte ei simmaw ui, lakh 1 leh ei pe nuam puai, hei vangam ah mun chang lo di leu. Kipâkpi a um e, amau a kochuam le lian hen, member le tam hen ti di leh kilawm. A khaw cha cha a hânsia sia ei pang u. Zia tawh guan ah chun amau thingtâng ahi a, nêk leh châk in le haksau khen, eu lakh 3 i don sik a hen amau hi lakh 3 pe zaw leu hin biakin nuam tak nei intin uh ti le ti theilo. Spa office ah a ban ah kitul, kilut, kilut, kilut tua ziang. Ziate lak ah hin kochuam ah Pathian gam a hung tung theina diam? Pathian gam van a mite'n a bawl lo gu chu kipâkte a kipâkpi sek ei ve. Kipâkte a kipâkpi sek ei ve. Kichian ta'n a. A ban kit ah, a kihepitu uh, van khawpi ah umte chu kihepi ma ma ziang uh, eu le i kihepi diu ahi. Zia hi a tak tak ahi diam ka he pua, mi gen ka het kha, ka get, ka het ka hung gen sawn ahi, la dop u leh gen sawn kit mai un lang. Numei khat hi a dam lai hin nungâk khat ahi diam, nupi ahi diam le, a hal talu lawm lawm a, nupi hem nungâk hem le helo au chu. Nuthawi a hem. A la bei intin, a la bei ta'n tin, a umchan zil mawng mawng lo kha gawtmun in a chia hen a tiu chu. Gawtmun in a koi khen, gawtmun lam in a chia hen. A kam thiam la, a kam la thiam ngal. A kam thiam man a chu gawtmun a pat leh kigendok hial leh kilawm. As Pathian hile justice a um puai. Ei le ti hi ki um ah, ka inkiangnu zia tak ah zia mipa tawh ka bang khatpite haw kha tawh le tak khu um vel vul ziang. Pathian hile diktakna i tiu vang ah chu diktak diak lo ei ve ti. Pathian khan le khop deu hi di. A kigendok ta. Zia minu lawm lawm khu khop a um taluai. Vak puidok mai tiam u, vangam kot chu hon piak mawng mawng hitiu a ti ahi chu, a tiu. Ka gen chian dop, ka gen thiam pen dan pen pen ahi ziak ah ka vak gen ahi chu aw. Thil tak tak hilo ahi. Lele, Pathian gam vangam umchan ding gen chianna'n vak mang le hin, Bible in a la hawl khan la. Zia chu a ti khen, a puidok tau khen, van kot chu a hung hong piak uh leh, mi a lungthim uh kha a la phat a, kihepi sau sau, vangam a kaite kha va eng in va kigentua lam hilo in a kipâkpi ma mau ah, a kipumkhat ma ma ziang u. Zia kha a mu leh ama ting kisa lo. E, a la hi la. Kei hi gawtmun a pat ka hang hang vang ah chu king ma ma lo ka hi la. Gawtmun ma ma in chia kik ta tang hin um leh hinle nuamsa diak pua'ng ka. Mi gensiatpi di le neilo di ka hi khen. Mêlhoisak genpi di le neilo ka hi khen, kei la hal la ka hal ngal bawk sia. Tangval hoi le hoi va sa chuam kit theilo ding. Zia chu ei ve, vangam hinkhua chu maw hethiam ven la teu. Zia khel chu ka gen thiam puai. Zia chun a va hânsia ziak a hem, la kigen thiam ziak a hem, kochuam phatna Presbyterian dan so and so ziak a hem lam hi hilo in, Pathian gam chu a tak tak ah kipumkhatna, kihepina hi tak leh, hepina doite zia tak ah chun a muang un. Hepina doi Pathian in a thagau a hung bun thâk hen, halna bang bang a hem i gen, a du a dai gen zosia hi, van a min ahi gual un lei a min le hiu hen i tiu a, i kipumkhat aw, i kikoichuam aw, i kisehchuam lona ka hileh, van gam teptena hi Lalpa'n ei pe thei ei ve. Zia chu i chan ding uh Lalpa'n ei piak. Van a min a bawl gual in ei un le bawl kau ti in Pathian kiang ah hi i kilat diu hilo a hem? Zia mipa vang a phana hile le leng an, gen zom lo le la gen guat diu ka, gen diu ka hetsa. I upa pu chu lekha le thiam hen, khua le hen khen, fel la fel ma ma ziang hile le leng an. A ban a bang gen di hetsa ve kei chu. Van gam a hin hile le leng an um lo. Ahi hi ziang. Zia haw hi ei ve, i kam thiamnate Pathian gam tunna ei la nang sek hilo maw? A tawpna pen lo deuh in a pathumna dingin, van gam a mite'n, van a mite'n a bawl uh ei un i bawl diu chu bang maw? Lemna kichamna hi. Lemna leh kichamna. Kipumkhat chu kipumkhat. Kilemlo sa sa kipumkhat le um kit tiu. E, khai la kochuam upate en kiu a aw, la lungthim a kha nau kha ki en unlang. Pawlam a pat kipumkhat ma ma leh kilawm hile a sung ah kilem kei lo um ai chu. La he chiat uh kha. Imphal bialte kha hung gen tiam u. Ziate kochuam khu gawm di gua, ko gawm lo di gua ti vel la hung gen diam he puai. Zia chu kipumkhatna sung a hinle a pumkhat gual gual a um sung ah hin kichamlona um kit thei. Kilemtualona, kituaklona. Pastor junior khat hin, zia le mi gen ka het ka gen sawn ahi, thil thak talua ahi puai. Pastor junior khat hin pastor senior khat kawm in a chia, ka kiang in a chia. Nang he u pastor senior tak khat la hi khen, ka bial etkol di dan hi ei hil ti, a ti. Zia chu a bial mipite chu a lungdonpi ma ma ziang hi di. Phatchuam ka ngai po leh kei hi ka gim diak sek le kilawm a, ka gen la ngailo u, amau la kithulâk tua lo bang ka law ding ahi diam? Ka hipi la sunzawm nuam lo uh bang law ding ka hem? Bang ka law diam? a ti. Pastor senior pa chun, La khaw lam ah chun chia kit inlang, la mi mu masak pen pen a pat in pan tang, bang a he ka pat di? Zia mi hi Lalpa'n a hepi a, Lalpa'n a doichuam ahi. Keima gual gual in Lalpa'n a hepi, ti'n vak en pha kit ti, a ti. A in a tun, a khua sung a tun tun ah chun khamthei bawl khat hi a mu. Zia mipa chu vak et leh Pathian hepina mitval bu a vak et ngei ngei leh chu, a et dan a hung danglam ta, simmaw lungthim pu lo in, hepina mit a hung et tak ahileh, zia gual ah chun kochuam upate le chia zel in, a zi a chate le chia zel in, a kochuam chu pha tak chan a kaituak thei ui a ti chu. A puak gik lipthâk piak in a um ta. Vaihawmte bung 12 khan i mu a, Vaihawmte bung 12 i mu chu, Gileadte tawh Ephraimte kidona ahi. Zia tak ah khan a buaina leh Gileadte'n hâtna a channa, Gileadte'n Ephraimte a zawna thuguk uh chu bang a hem i ti? Ama do ding ah a gûk a chia a guat uh leh Siboleth a ti sak sek u. Siboleth ti di kha Siboleth a la ti sek uh. Zia chu a het phat u leh i gam i hung buai ah kha le i gen sek kha la. Thingtâng pauna na na chu i thiam sek, i thiam chiat u. Pauchap in a ti tak leh hedok ui la ti gual gual kha hi chu. Siboleth, SH pang a ti di lai lai kha Siboleth a hung ti tak ui leh, a hechian u, zia mipa hi Ephraim mite hi tin, mi 42,000 zen, zia mun ah chun bailam tak in a thâk khawlo, zia chun zawna chang a tau hi. Amau pau hi zia gual chu hi khen, bang gâl gâl a hem i gen haw hile, Siboleth ti lai lai, Siboleth a ti khen i ti neu neu a haw, tawtbawlna tawh i mat uh hi, i kilemlona hung pianna hi tawtna'n mang ta kiu hi. La man u e? Zia lamte, zia lamte, zia lamte, khu lamte i ti haw hi. A kampau ka sua ta di aw. La hung gen leh la hung kuanna gam hi he direct ken. Sentence khat hung holim le hin, la khua dong le hin dong khial talu pua'ng ka. Tawtna'n mang di le hin ka hetsa ve kei. Zia mite hin le kidona hung um ah, a kimatdawna chu a pau ahi. Zia gual ah chun a um khen, kipâk um tak in i AS pu'n le Vaiphei pau hung thaw ah, a thiam di ma ma le kilawm ah, a kai haw le dik in ka he. A hung hâk kizil le hi mai thei. Zia chu i kipâkpi a, zia gual kha hi ding ahi. Zia tak ah thaw khalote'n le, zia tak honpi lak ah a thei kham kham a hung thawpi hi, i kipâkpi diu. Bai em aw, thil haksa hilo e, Pathian gam tunna ding. Zia hi i ngaitua chiat diu. Setan makchâk a la khetha sek hi. Zia hi i pilvan diu ahi. Siboleth a ti theilo manu chu kâplup di hilo ahi chu. Siboleth a ti theilo manu chu Manipur area member hi ke, hilo ke, bangti gen di he? Ahi. A ti theilo manu chu ahi puai tina hilo ahi chu. Hepina mit ah i et ahileh chu, kei le kai la, ka sermon hi vêl ngai nuam lo, ka Vaiphei pau thiamlo dan kihedok. A kai dik theilo kha, a suk di lai lai to sek, a tu di lai lai suk sek. A vêl chu ngai nuam mawng mawng lo ti hi ka ngal bêk ah ka hung gen mai mai. Zia mite gual ah Ephraim tawh Gileadte kido gual ah en do di hile hin, zia area pat hi sawtpi ah ei pêtdok ta ven tiu. Le le hepina'n nang un lei thil aw, ka thiamlote lei hel aw. Ziaphat chuleh Siboleth ti di lai lai kha Siboleth ti leu hinle, nang un lei hethiam u, zia tuang hi kitung ahi chu. Zia chu ei ve Pathian gam hi mi â hem i ti sek aw, hilo ahi. Ei â hi i sung ah um sa hi. Zia chu mat chuam dang in kua hem khat in ei ti lo, i ngol man u ti lawm lawm chu la ka he pua, i pil lo man u. Zia hi kikhetna'n i la mang sek u. Pathian gam tun lo khawlaw sek ahi. Lalpa pauchapna i gen tak ua leh, i duhtui lo ziak hi diam? I pauchapna donhuna'n leh i duhtui diak pua. MAC a member pang lai laite, Lalpa pauchapna in pauchap hitiu a ti tak ahileh, ka Pau van a um, la gam hung tung hen lang, la doi gual van a min hung hi hen lang. Nisin ka nêk khawp uh an ei pia'n, ka chung ua thil la hi sek gual in lei a min le hi, zia ziak hi di aw le ka ti sek a chu la. I ti ngal ngal leh ti tak diu ahi maw. Dan tak leh, chairman pu'n Lalpa pauchapna ei gensak diam ka he pua. Tak phat chuleh, kua'n a sam kân hoi a, a puan chian siam pha em ti vel chuleh, i et chiat diu ahi diam, gen theilo in suak kolaw diam ka he pua. A ban kit ah palina dingin, lal ni na i sêm thei pua. Belam chutpha umpa chu vangpha hi'ntin uh a ti ahi. Lal pani i nei sek gual un, Pathian gam hung tung thei sek lo ahi i nei ziak un, dik i tup leh thil dang ah i tup kit pua a. A tunkim zan ah i coordinator pu'n a gen tâk ziakin veng gel gat hawk ka tin. Kochuam sung in dik, a dik tak a bawl i tup u, i phatchuam i ngai u, i sum u leh bit tak in i kêm u. Bang a ti, YVA treasurer la hung hui phat leh ma sumangthai di la he. Bang ziak maw? Lal ni sek, na sep theilo, lal ni nai ti tak leh Pathian leh Satan in la ngai sek u, zia chu hilo, lungthim ni la pu thei puai ka ti guat nai chu aw. Kochuam ah ginum ma ma treasurer pu ma hi ve, YVA a hem bang bang a hem in kimang hen lang muan um in a, a tiu, a kinep mei mei zen u tawh. YVA sum chu nêk gûk thiang a hem? Zia lal ni hi i sep lo ding, lungthim ni i put lo diu. I hina hi i hi mai di. I lum leh lum i tin u, nêk gûk ding ei hoi leh nêk gûk theina in tai mai un. A thiang thiang ah chu zia aw hi i kâl u la hung kiphûm ziak ua hi i kochuam hat theilo ei ve. Kochuam dang in la kipai mai diam u. Ei su zawng kha lui. A mi he leh chu, zia tak ah lai ah chu kha, Thanglal Zawi kha hung ti le hin a um em chu ka he pua. Zia mipa kha la hi ti le nung nawdok mai le nuam um hi le. Zia chu i kochuam mi hi khanglai KKP ah kimangcha ta. KKP, CKKP committee memberte hi chu kua inle a muan leh a taksan hi hen lang, khat lam ah a san, khat lam ah a vom hi da hen lang. Zia chu i nam sung ah, i kochuam ah, i mimal hinkhua ah Pathian gam hung tunna ding ah van a mite hin lungthim ni pu lo, a manphatna, chawihoina a bom ziakin a dang hung dite chule noksa lo, a la kipâkpi ma ma hiu. Zia hi i put ding un doi um ka sa ma ma ziang ahi. Lal Jesu'n Pathian tawh sum rong la bawl thei pua'n, ei ti, i sungkuan a go lul pen. Zi pasal i kihawlna le a go a nei le lam a la et ahi chun bang a ti diam? I kochuam hinle kivaipuakna bang bang a hem i bawl a, sum leh pai le daw zia haw zosia hi buaipi ah chanchinpha tawh kituak lo di tiang tiang ah, KKP sum hawlna ziak ah i branch sung ah memberte sukliam a um hi chun, lungthim ni pu, tupsuk law tei tei la guat ziak ua kua hem khat lungthim a nat khâk ahi chun Pathian gam tung pua'n a. Kiman ven la tiu. Pathian thu hi kimawimaw tuana di hilo in, kitawsawt tuana a hâtlo panpina ding ahi zaw ei ve. Bial choir ah uniform dal deu la hung nei theina ding un, nau â ding ah la nei zaw lo tiang tiang la phût u, la kiphin u. Mimal a sep ding thawdawk ding ahileh a sêm theilo nu a hem, a thawdok theilo pa hem chu kisuang la ma ma in a um u, inkuan chen a haksat ziak un. Zia mi nu cha kha ei ve, la pawl ah a pan lai inle kochuam kikhopna le la sa hoi chu, Pathian chawi hoi chu. Nang un la nawl u. Zia hi Pathian gam tunna nang sek ahi. Zia chule taktak ei puai ka he pua, ka lungthim ah ka hung gen kawm a um kha di aw ka ti ei chu. Zia haw hi Pathian gam a hung tun theina ding ah ei nang ahi ziakin Pathian min in nawl i tiu. I pauchapna diu hi ngaitua thak i tin, a thukhâkna dingin. I pauchapna chu i het chiat uh, i neu ah kipat i zil uh. La gam hung tung hen. Upa gun tak khat in Lalpa pauchapna hung gen vang vang chu hung tung huai huai di leh kilawm ei ve. A taktak ei chu, awl chan, kulmut deu in hung gen a, Ka Pau van a um, la min zah in um hen la, la gam hung tung hen la, la doi gual van a mi bawl gual in bawl hen la, lei a min le hiu hen la, gun a gun zing. Zia mipa kha vaihawmna hung pan leh in kiang pa nang nang zing. Van a mite bawl gual a bawl di hi lai lai kha, lei nuai a mite bawl gual a bawl sek ei ve. Lei chung a mite'n a bawl nop lo tiang tiang bawl sek a gûk ah. Ziak ah chun tu zan a khanglai hung taikhawmte hin, dan a thum a pui ah ka gen gual ah khan, in chuang thei di tiang in entêkpu'n ei ngai ta. Sum le pai in le kiningting tau a, lawi upa hotu di le i nei hoi tau a, vaihawm le i thiam ma ma tau a. I tawichante haw le hun sawtpi sulût lo in thupuangte haw le puang thiam u, lasa hung kithâkte haw le kitha thiam ma ma. Mit a mu thei leh, i phatna ding sum hi en lang infrastructure le phang, i phatchuampi ma ma ziang u. Zia haw zosia a etnau ah hin, provisional synod in le um thei ta, ta nau e, amau hi a piting talo tau. A hung piting zawk sêmna dingin ti in, doisak tak in itcha pum pum in zia vai hi hung kisawm ahi. Zia suklawtinna ding ah poimaw pen pen bang a ta, urum. Urum a hung khai uh chu a zang em, a chi nam, a dik nam, neukhat a sawi deu em ti ah urum a hung khai uh chu, zia kochuam, Manipur area kochuamte khanglaite lak ah hin Lal Jesu chawihoi in a um em? Pathian a pâk a ti em? A kithutuaknau em? A kimuang u em? A sêmkhawm u em? Zia haw zosia hi etna khat hung ki en a. Zia chu poimaw ti het ziak un tu'hin lungthim kituak tak in, hawldim let zen in, la gam hung tung hen ti in i pauchap khawm u hiu hi. I pauchapnau donhuna hi a la ngaichâng hitiu. Pathian in a thu i leng ua dingin mal ei sawmpiak hen la. Amen. Khristian khanglai pawl, Lalpa â dingin sêm hitiu e. Malam thil zingin kalsuan khual in, lalgam siam thak zel hitiu e. Thilpha hi ding ah siam ah um i hi. phat le, pâkbang hung vul kit ngei in a. Thilpha hi ding ah siam a um i hi. Ama khut suak i hi ngal u. Zia thilpha hi chu i umna ding u. Lalpa'n a guat lawksa ahi. Van a mite umchan leh a lungthim put danteu i put ah, i lak ua Pathian gam a hung tun theina dingin hâtna ei pia a, ei suhangsan a, nokphak zosia i sukthiang theina ding un, tu'hin i Lalpau Jesu Khrista lungsiatnate, Pathian hepina leh Thagau Thiangtho pawlna, doisakna hi hâtna kipâk um tak chu, zia tak ah General Conference bang ah hung khawmte haw zosia leh a kochuamte chung ah hin tu kipat kumkhawtuang in um zing ziang ta hen. Amen.